sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanan anaimbag ken na bendisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin itinaragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kan biag ita ket nagapu ken ipagayam tayo a Jenny. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Umuna ti amin kablaawan kayo manpay amang bukbukal kadagiti drama iti daytoy a programa. Pagyamanan mi unay, gaputa adda dagiti drama yo, nga umay mang linglingay kada kami iti inaldaw-aldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg, may saan nagasat nga aldaw kada kayo amin. Ilinged na kumalatan itinagan a Jenny, tubuak ti La Union, ngem na ikamangak iti Nueva Vizcaya. Agpapaayak idi kas may sa nurse iti may sa nga ospital iti Saudi. Agingga nga adda nangala kanyak kas private nurse. Dito'y kami anagam-amu ka ni Arnel. Isumat ti family doctor dagiti amo mi. Nagsiningad kami nga rod ka ni Arnel agingga nga inaramnak ket nagayan ayat kami. Ngem gapo ta maiparit ije Saudi ti relasyon mi nang runa no agsikugak nagan-annad kami. Inuray mi nga rod analpas ti kontrata mi sa kami nagawid dito'y Pilipinas. Ket nagkalaysa kami kani Arnel. Kalpasan ti maysa atawan a panagden nami nagsikugak. Innam abulan idin ti sikug ko idi nagsublimanan ni Arnel ijay Saudi. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Pasensya ka na bakit? Awanak ti sibay mo ito nagpasngay ka. Ay, wan nga rod lang ay. Sana pala, tadamot ni mama. Isunti mang kadwakan ka. Amo ka di nakabaybayan. Wanin anyapay nga rod ti mabalin ko. Kat panawan nakmat. Panawan ka para iti masakbayan to dagiti agbalin nga anak ta. Ken may sa, uri adaywakan ka. Sikalat tati adda iti puso ken panunot ko. Bakit? Oh, talaga? Promise, bakit? Pexman? Pexman. Mamatay man. Ay, ayatin ka unay-unay, Jenny. Dahil ako mati ka na yung imulam iti panunot mo. Agyaman nak, Arnel. Ay, ayatin ka mat unay-unay. Sapay ko matadikan ka baliw. Awan to ti agbaliw, bakit? Ikarik dahi ta. Sika, kat siksikan to lang ti babae nga ayatek. Sika lang ti agtagi ko dito'y pusok, Jenny. Hello, baby. Daddy is here. Ay na, nakaluklog magdi anak ta. Bakit? Siyempre, alagang mami ko naman. Aywan kayan, bakit? Ada good news. Anya day tanak ay. Imanugot ti ospital a pagtrabahuak, iti yearly a panagbakasyon ko. Talaga, Arnel? Wen, isong agsagana ka bakit? Ngamin, tunggal agawid ak. Sigurado ang mapalaban ka. Anya? Wena, tapno mapasaron mo na dagos ni baby. Iso ka no, baby. Oh, makita? Wen, kunana. Alam mo, Enan. Kaano nga ro ti panagbakasyon mo, Arnel? Surprise!
Ika talaga, Arnel. Mahilig ka iti sorpresa. Kanayon nakasorpresahan. Siyempre mata. Kasta ti kinapatag mo kanyak, bakit? Ay, sus. Oh, Kat, manoabulan nga iti bakasyon mo, lakay. Makabulan lang nga, Rod. Ay, nalakay. Saan mo alalaangan ti makabulan? Agyaman ka kit di. Tay manugot ti ospital nga agbakasyon ka iti maisa abulan. Dagiti daddo man tupay dit ha. Kat saan da makabakasyon? Sa bagay matkit di, ha? Iso na lang. Tano nakabakasyon, ha? Kasla nag-date yal daw. Siyempre, nakatambay ka laang ditoy. Iso akas lang mabibiit. Ngam panagriknam laang dayta. Oo nga, Rod. Iso nga umay ka man, bakit? Ta ipapas ko ti iliw ko kun ka. At the good news ko ken ka lakay. Anya dahi ta, bakit? Masikugan. Magpaiso? Wen, jak nagbinulan. Iso anangalak iti pregnancy test. Dayjay, naamwak anakarga anak manin. Ay na, nagsayat no kasta, bakit? Talaga na parabor ti Diyos kada ta. Wen nga rod lakay. Ket day tati kanayon ko apagyamyamanan ken ka. Kasla kayat kumanan ti agbakasyon no kastoy laheng. Sigawan. Agpatulong ka kada mama ang mga aware ka ni Nathan. Iti kasta, saan ka marigatan? Nang runa, tamasikog ka manen. Wen, awan rumbang apagdanagam lakay. Saan pa'y matadakkel ti tiyan ko? Iso akabaulak pa'y nga awiran ni Nathan. Sige, umawag ak tumanan ninton rabi. Nagsubli ako ni ti Jutik. Itaydak pa'y ngamin nga awagan. Taado ti pasyente mi ita. Sige lakay, ket agan-anad ka ditawan. Di mo baybay antibagim. Wen, awan rumbang apagdanagam kanyak. Kabalak ti bagik, bakit? Sige, bye! Arnel lakay. Apay, bakit? 16 titawan ni Nathan. Agkin matan ni Nicole iti umay abulan. Dadakkelan dagiti anak ta. Adumatan dagiti binangon ta negosyo. Malaksid iti dayta. Adda pa yung nagatang taatalon kanyogan. Panagkunakit umdas mat siguron dagita amang biag kada tayo lakay. Iso ano mabalin, uray saan ka kuman ngagsubli ijay Saudi. Anday ta ka manan, bakit? Di mat na pagsaritaan tanday ta banag. Arnel. Maudin day to yung ipapan ko ijay Saudi. Promise. Agfurugodak to niti sumaraw na panagbakasyon ko. Ay, no namin anumon nga imbaga dayta. Ang aging gait na, di mo pa'y tinutungpal. Kastaya. Mala, talaga maudin day to yung bakit? Promise. Talagang agfurugodak ko niti sumaraw na panagawid ko. Abag gusto. Malpas tumot din ti kontrata kay Saudi. Diyak to nagrinyo. Iti kasta. Agdeden na tayo kadag iti ubing. Ay, talaga ang nagbiit ti panawan. Talo at awan gaya man tinapalabas. Manipod nagpasaw din ni Arnel. Kanayon abisi. Iso asaan may unayan ang makasarsarita kadag iti ubing. No diyak agbitot. Dandanin malpas ti kontrata na. Saan mat ngaminan ang nagbakbakasyon, tamasayangan ka no iti busbusan na. Ay, aguray ka. Kasangay na matgaya man iti umay alawas. Ay na, saan nga mawawag Ay sus, nalabit a sorpresaan na kami mananday dyan. Ay tinasayaan, agpatulong kadag iti anak ko.
Awagak mo taniipag ko. Itikas na. Adda kadwak amang plano para iti birthday surprise mi iti asawa. Aday ta, mami. Nakasagana aminan para iti pa-birthday party tayo ka ni daddy. Wan iho, maragsakan lakit di daychay. Numakita na tiin sagana tayo para kan ko na. Aywan, tay lechon nga in-order ko. Awan pa'y ka ding. Undawi ka nung tiritson manang, imawag itay. Nalabit nga si Deoganday jay. Nasayaat nga rod no kasta ading ko. Nathan iho. Mami? Pakialam man bi iti pitakak iti silet ko. Mangala ka iti pagbayad tayo iti lechon. Sige, mami. Manang Jenny, Oh, apay John. sumangpot nga ta ni Manong Arnel. Masigurado ka kasta ading ko. Pag ko na manang, Saan ngamin ngay mauawag? Saan ang nagparparik na apulos? Kanjak makontak ti number na. Kas di aka na yun tar aramiden na. Nupaawid din dito Pilipinas. sa bagay, talaga ang mahilig ngamin amang sorpresa dahil di akabsat mi manang. Naku namon, John. Iso nga amok nga iranana ti panagawid na iti mismo akasangay na. Ada nagsardeng alugan iti batog. Aywan, ang mga nutilit sundaytan manang. Nalabit akas na. Sige, ituloy mo latan ti aramidam. Ta siya kung ti mapan mangkita. Sige manang. Duamat alugan ti nagsaruno asimangpan. Lukatak ti gate. Lugan mo ti pulis ti simmaruno pa asimangpan. Adda lalaki arimar iti kotse. Nimat Manong Arnold. Juan. Tikabsat ni Arnel nga adamot laeng ijay Saudi. Umasidagan dito eh. Jenny. Manong Arnold? Siya nga rod ipag. Ay na imbag man ta nakaawid ka mat bayaw. Ni Arnel kaduam ka di? Wan. Sa dino tayan ti asawak Manong. Kunak tupay kat amang sorpresa maninday kay. Ang apay ngay nga adda kadwayo a pulis, kandwa mo tilugan nyo. Apay, saan kayo kadian nagkalugan kini kabagis mo, Manong? Anya ka di maninday to'y apakulot ni asawa. Jenny, di ka ko mamakmaklat. Pagkalmaam la ko matirignam. Ha? Ni, apay, Manong Arnold? Denggan na ka di ko. Denggan manasaya ti bagakan ka. Pati rin ko matipakinakan ko ipag. Ikag pa bakit tilidaya marikrik na. Apay! Apay ati asawak pa'y tinakapasamakan ti kastoy, Manong. Apay! Jenny. Awan mo tinadagdakamat na nga dagayam rekrit na. Pagkurakit talaga ngayong gagara ng ilimad kada tayo di may papanit sakit na. Naladawan, hindi mabuan na iti doktor. Ni stage 4 gaya man ti sakit na a blood cancer. Unay matlakit din ti kastoyaga sa ti asawa. Kunak no surpresaan da kami iti mismo nga aldaw ti kasangay na. Ngamda kami matgayam ti masurpresa. Nagsakit. Nagsaam ti kastoya na pasamakan ka, Arnel. Arnel, asawa. Apay, pinanawan da kami.
Kasano kami pahitan kadagiti anak. Ipag, kalma ka lang. Pag-aasim. Anya na, Jay. Ay naapog, naitaan agriing ka. Apa yan? Agan anukan apog. Naitaan! Naitan! Naitan! Naitan anak ko! Diyos ko, tarabayong kumadanak ko. Di mo ko mabaybayan. Pangasim ka di ako. Ispalam ti anak ko. Diyos ko. Husto ko man dayta pa nagsasangit mo, Manang Jenny. Kitaan mo, limlim talagang dagiti matam, gapo iti kasasangit mo. Tinasaya at agawit ka pa'y laangon. Siyak pa'y lang timang bantay ka ni Nathan. Inton bigatan ti tabon ni Manong Arnel. Iswanas ka nagpapigsa ka. Apay akastoy matan, di mapaspasamak iti pamilya. Apay. Manang. Natay iti blood cancer ti asawa. Ito, ang ngangabit matibiyag ti anak ko, gapo iti leukemia. Kati nasakit. Adan iti stage 40 sakit ti anak ko. Unay matan ti kastoy agasgasat dagiti agamak. Unay yan, Diyos ko. Manang Jenny. Nagsakit akit kita ti kastoy agasasahan ni Nathan. Nagsakit. Huston, Manang. Apay nga isupay tinadaan iti kasta sakit. Siyak lakuman. Siyak lakuman, Diyos ko. Mami, Nathan, anak. basta marigat anak mo, mangis. Ha? Mabit lang ang tayabak ti doktor, anak. Saan? Di nakpanawan. Please. Tsak sa nagbayag. Nathan, anak. Di ka kumamit ang sawi ti kas na pang-aasim. Di mo ibat-bati ni Mami, Wen. Lumaban ka, anak ko. At dalaang ni Mami dito, eh. Mami. Ingat nga to na dagiti mo na. Akas ladagaw gawatan na. Nathan. Saan, Arnel? Saan? Pangasim ta di mo kumamit ikuyog ti anak na. Maasi ka. Saan? Saan, Nathan, anak ko? Nathan! Ipag. Kahit tabtabon lang ti asawa. Ngamita, malamlamayan manen ti anak ko. Unay matan di kastoyan na pasama. Amo ka na rigat. Masapol maglunan tayo ti amin. Talaga siguro. Ngaging galangan di tatinted ti Diyos. Abiyag da Arnel kanaitan. Tangam apay adagiti pay agamak tinakapasamakan ti kastoy.
Apay! Nalabit nga daras ko na. No apay napasamak amin dagitoy. At talakay ti Diyos. Di ka mawalan ni tinamnama. Amok nga na napimpintas a plano na parakan ka. Laglagi pa nga dapay ni Nicole. Isuarong pag nalang agbalin ka natin. Wan nga paiso. Sa dino tiyayan ni Nicole. Awan ti rumba nga pagtanagam kan ko na. At dahil tinatalga na ka sa saad ni Nicole. Tinasaya at iturog mo pa'y tapno makainan na ka. Da kami pa'y lang ti makamo dito eh. Kumusta kayo ni Pag? Ni Nicole, kumusta matan? Kaasi ti Apo, nasaya at kami matlat na. Oh, kunak no nagsubli kan ijay Saudi manong. Kinapudno na agpamanila kitan. Intun bigat nga minan ti flight ko. Di magasak labiit, tao may kay kumustahin nga gina. Kasta ka di manong. Wani Pag. Amom, maragsa ka na ka makakita iti kasta lang amita. Agsubsublin ti sigod aganaygay mo. Sana nakas kadag iti napalpalabas nga aldaw. Wen abayaw, naamiris ko ngamin, asa anak arumbang agpailuyos iti nakaro aliday. Ngamin, mabaybay akmatan ni Nicole. Masapon nga agbalinak anatibkar para iti anak ko. Nagrigat. Nagsam, tinapasamak kadag iti akamak. Ngamnas kan nga awatak. Amok apan nubok laang ti Diyos dag iti kanya. Puno day tayo Pag. Kat mamatiak nga da napimpintas a plano na para kan ka. Kayan para iti anak mo. Amok adi na kay baybayan ti Diyos. Iso di yung arod liwayan ti kumararagkan ko na. Wan bayaw. Kat agyaman unay gapu iti kanayon akadam iti sibay mikin ni Nicole. Sika tinangan andingay kan nangasasikaso kada kami. Manipod pimusay ni Arnel. Ita, agsubli kan iti Saudi. Kailiw da kayon tulakit, di bayaw? Di agdanag. Taka na yung nagtuti umawag ka na kayo ka ni Nicole, Ipag. Agyaman bayaw. Agan anad kanto ko maijaywan. Di mo baybay antibagim. Ni Apo Diyos ti kanayon amang tarabay kan ka, Manong Arnold. Kastaman kasaem tinagbalin apadas ko, Miss F. Jak amo idino kasanok amalasatan. Nalaos aliday tinangbalkot kanyak. Manumat abulan alinaklak am ko ti saem. Ngami dinakitak ti anak ko, kaslaak nariing itinabayag apan nakaiturog ko. Inkarigatak ti bimangon, ket si titibker asinangok dagiti pannubok iti biyag. Ngam oray kasano ti ayat kong agserbi iti Diyos, isumet ti ayat na amang mangted kadagiti pannubok kanyak. No apay anakunak ti kastoy, kayat ko apadaanan nyo ti may kadwa apaset ti surat ko. Alakastan Miss F, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibasa ken panangyornos, para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Jenny. Ken ka pagayam, Jenny. Makipagrik na kami iti napasamak iti asawa, ken anak mo pagayam ko. Mariknak ti saem ken dagensen iti barukong mo, kabayatan ti panangbasak ditoy surat mo. Ket kablaawan ka, ngamin nabaelam nga inlasat amin dagita.
Amok apan nubuklaang ti Diyos day taken ka, ket patsyak amagunod munto matlaang tiragsak ken ginawa, kas gungunam kadagiti rigat a naglabasam. Alakastan pagayam Jenny, padaanan mi ti may kadwa apaset ti surat mo pagayam ko. Ket pagyamanak unay ti ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.